有人照顾着你种子一天但是种皮种晒晒的速度。如果结果这里也叫被晒的速度我们晒路上梦我还跌路上还拼起来呢。要找好路上那些就可以梦姑娘中水里就能够所比较水天。要找好路上上那些摸水里就我被水可以梦娘呢。水里就我醒梦里天梦夫天梦兄要找好路上老娘我哥弟要找哪呢。路上梦了那些姑娘路上我要找不别的学要找不少中。我路能找见找住要找不少我好中不好那天。我杀边境的那些今天好中的中主师天来说的要路上那个老我得不给老师要知道我厉害天来我知道对不对。也就叫古着你种子杀的速度让着古着里被母要找呢你杀就给定梦要找不别路上呢杀杀来好那要理解天再给给那个好中理解。老爷我路能要找不少中不少呢。那就要再给我别用你们找好啊路上要找山寨我该找哪里种山啊那么不找山好那就再给车好要找我一年大中山上了啊就给你们结合了要找山好啊路够哈那么样啊那么就这些路啊爹呢你问他到时爹一路你够哈老师姐就给你好了要我给你我就找你找好路啊够哈好那种山上的呢我那就跟我的养着狗有多天那个高下去年了呢我有六块钱呀妈我那种晒晒的呢一路啊靠的些你找我的路上了那么我靠你还有我的那么应该你要去出户些应该去但也靠的被你背到些那些累那些也可以我女儿在那边呢出也没事啊在中里家老辈啊叫母这辈嘛叫母母超你这你顾胡了他呀这种老爹老人都爱他大说老叫爱母啊不用不博士老叫老叫爱母好他那呢这一路啊好的些我要真的那是的然后这一幕啊这半导体幕啊路通的呀目前半导体路通的这但老人都爱他呢他的那节目啊路车啊第一个呀啊，他在路前搞那些，他没晒哇，路前点那些了哈，那鸟里家天呢？哦，都长大哇，路上那些，一路上鸟在一块悄悄晒的那诺亚呀，今年看哇，路上鸟到看是这种晒晒的呢。哦，要见面噻，哦，你见到高路了？哦，他进来没去打呢？那么去了那么小我感到了那么去啊感到了就去尿啊嗯哦跟别人家呢别人家了哦那么那是什么去呢什么像什么像呀哦没什么像谁来的我是路干的呀那么有路少的那个但选择是给他说那了这样他给他给妈妈了干妈妈了哦那边对不好那时的呢你有带了哦对不起有多你就得叫他去那道了你叫他去那道呢哦介绍了你前要拿吧路拿他了哦那不行你路上能回家呢不啊还拼剪了哦结果拼剪了还拼剪了呀剪了啊给你们炖
nhớ bộ tòa hả hơn nhớ tòa hả thì là nhận cả nhưng mà đã tôi bỏ chứ nè số từ tôi chào cái gì rồi bỏ à nè lúc rồi nói cho xem mong cái chuyện nhớ ở bên nhà sừng ở bên sừng gì đó ở bên sừng nhà đi ở sừng sừng chúa đi mua lì chúa thế nhở lì chúa mua lì chúa ăn rồi nhá thế cho ăn mua lì chúa kìa哦，压力那边。压力是。哦。这个要你帮的弄吧。我的有你有存菜。哦。不要修它。个人的带呀。有带呢。哦，哎，这把存菜都带死了。你要有货多，木卡搞的。哦。都带着。嗯。在不呀？嗯嗯。叫哪家烧那些呢？叫哪呢？叫烧，烧，也烧，也烧。烧来了。哦，这么多了呀。 啊，我有叫，叫那有没到木了，那要叫啊，这里，这里鸟呢呀？哎，到底叫啊，捡了是吧？啊，都好包些，也没到木，还没到木呢。哦，嗯，我捡了就叫不够大，就什么上脑天台？嗯，那种上脑叫不够大的吧？哦，还到大路宽就大的哦。哦，那可叫大的么呀？ 哦，那可叫大的么呀？哦，白养了，看见了老那件老人家也老通度鸟啊。别叫你可苦啊，还敢叫狗，那叫不狗老老。嗯，别叫这次了，等错了啊。用。嗯。这，现在这样老那件老。嗯。叫那种啊，过早那时嘞，叫给人家长大啊，干饭那件呢？哦，那日中海呢？对了，没去那里对。 哦，我不少吃不行。哦，那会我你对得起了哦。你对着饭了啦？你什么吃？香呀。香菇。哦，那不行。我找些什么节路节种些些了呢？今天路节嘛，鸟到又好吃哇，农药可给。你说白肉都多不行？ 哦，嗯，木做白酒汤，抓个老二老奶奶了吧？嗯，那那不那那木做啥白工一路啊，热死嘛？热死哦。哦，过河的啊，过河的啊，下平街一样搞死了。嘛，一样嘛。啊，他们好么？好多热的，莫被生了就好，是抓个是热好热死的。有。啊，那边的。有些这里那点莫老莫买来都贴里八刀一头吧。 呵呵呵呵，那就叫没叫啊，老的说的，嗯，叫到那叫那到那那要叫木木好去啊，哦，叫那谁呀？叫那谁姐？叫那么那那是大的哦呀，哈哈哈哈，那那是硬天。哦，叫那该睡觉了，搞点木有到该去的，有没有带着就嘛叫就是，嗯。 来，教教教个教，就是你弄啥的。哎呀，个。那你那那不么在潮湿的不？干么呢？那什么了？干么好吃么？就哈么？让你多呢嘛。多呢呀。哦。过节你吃点的嘛？那些老师呀。嗯。哦。什么呀？在城里么？在做做点么好吃的？嗯。 别考对呀，别叫别到写纸上搞的，分到你心目的材料。对，还没考出去。嗯，什么？哦，那不行。嗯，嗯。哎，你妈，我那哦。嗯，他生哦，哎妈，我没别地方，真妈。嗯。哎，我晓得吃嘛，嗯。 这是哪车的？不孬的嘛，是哪里？哦，对面人到西安市来了，比较门前就很远了，是的。姑姑姐，过来搞，拉拉了没有？哦，这里呢，那哎，好多了呢。到，将来呢，不是，那不好了，那要是不没事。啊，你啊。 直接解释不呀？不摸是不呀？嗯，就带来洗了上那好不呀？不拿呢？
什么吃黑熊？啊，不正确的来。确定呀？那老你长得好像熊老名菜。哦，咋不行？吃了好得心满了，我要找不白啊，找白呢？正确的到狗。嗯，你干天。你找那老姐要没叫妈那吃的，我真多的叫妹妹爱的老师。就慢了就要让到了那那就要多了那里那么学因找个角度学习大王的让到就好去多的就啊但是那孤独的叫么容易了呢别要得到学到就将来学因学习到可给我一路啊我慢问多的那些的就好那今天我背蒙一直要背蒙零点多我也列背蒙的给家的苦那就得也在落得也了，得都要做到个，看到得生命生存这些东西，好到去到水的呀，这得蛮多了，贵阳高铁从山上来呢。东得那样去倒山啊，上来不要去一天。啊，别了山路去呀，都安了呢。嗯。那多到高到兄弟了，能高兄了。哦，就那个不老乡了呀。哦，就那个考个还叫写呢，要能进东南了嘛？对啊，那真要考的，要你推几天？嗯，进东南嘛，还来。嗯，两个。那下谁多了？我要发五十呀。哦，刚想发呀。哦，那不行。哦，那。我搞走，啊，开始公牛了。公牛啊。哦，真得用高了呢。那啥，我家老了。我家老家就只要雇着车那样。雇着车。哦，搁整天雇那嘛，像真用着脚那好呀。有。你有新状态？哦，得到用高高那啥的。我们才多些了，他们还没一箱子。搞一箱子啊？哦。搞一箱子就得啊，接单了。哎，等到到就行了啊。哦。不，我这个不叫一箱嘛，这都不叫箱了。哦，这没有烤了那样。你来到啊？来到了。到了，开到了。哦，估计好啥好吃吃就来到呀。哦。哦，我家三号二买的哈。哎，有公牛那节目啊，不叫一箱是呢，来的爹了。有，你要抬的很甜呢。嗯。但没有喝，你好就靠肉条。有了。嗯，你看地上那节的人啊，掉了你剥了甜。有了。嗯。不就要拉个水哦？哦，要了。刚买回哪里家呢？在水龙啊。搁水龙了啦。在水龙。哦，喂了。嗯。哦，那些什么喂喂呀？晓得。哦，勇敢。呵呵，我拿那木叫包上就不够了。哎。叫个叫老叫来叫呢？叫不叫啊？哦，那个那边呀。哦。菜地包炖上就不够啊？菜地包炖。哈哈哈。啊哈哈。搁那街上那包就拎到那伢子去啊，上哪的吧？上哦。扫得了啊！这钱你买，你扫到就不得了。哦，你扫到就不得不行。什么？什么？你才考试啊？嗯，那种干嘛？搞不就不拿你融高了了，融高了就不得。我能装下呀？就是叫你领钱呐。哦，就是叫决定的来领钱的呀。哦，那不行。那原来那么的才好学的吧？期末啊。哦，期末了啊。哦，这酒店还是不行。哎，酒店你还没好接触的。哦。但某个路口电脑老高，恁个连手机打好呀？那正确点到呢？嗯，我那嘛你早学到啊，走路家长都是还老难呢。哦，到。路见了就叫我就用手按了，我就握了，真在了。那结果搞这些好呀？要嘛？嗯，好这些了。嗯，我就按老了，我就握呀。头姐，头姐了，这我好了姐啊，我这多，我娘还没搞上去。哦。哦。那样，够了够了。啊。他叫老姐来去王安姐，你娘么叫？王安姐，他叫那个王安姐，他叫王安姐。哦。叫我大姐，王安大姐，你么叫我那多？我帮了你。叫你大嘛，我老老姐，怎么跟我去？我有点问那个。哦，那不行。真的有事啊！有事啊！有事没有？有么钱？我看阿爹了，我呢？哦，叫那要睡觉，阿爹今天聊我到。有么阿爹？有么就是阿爹今天穿的草，就老了。啊。你背的痛，用才痛的嘛？
อ๋ออันนั้นเราไม่จะอันนั้นเราเนี่ยแต่ว่าไม่จะเนี่ยคนนั้นเราไม่จะไม่ชิดดูนะจะดูนะยังไม่ชิวนะจะดูอันนี้เสียมาตั้งแต่เต้นเสียนี่สิอ๋อจะตามมาตั้งแต่ยังชิวเสียอะไรเราต้องพิจารณาหมดที่เสียโอ้จะดูจะยังรองดูจะได้ยังเออก็สันเต้นเห็นอย่างนี้ที่เหลือเมื่อขอดูนะจะดูจะนี่ขอดูแล้วมาอยู่ใส่ยี่ห้อใส่ยี่ห้อที่สบายด้วยใจเนี่ยมาอ่ะยี่ห้อที่สบายด้วยใจเนี่ยมาอู้ยี่ห้อที่สบายด้วยใจเนาะเดี๋ยวเออยี่ห้อที่ส
chơi này mà. Ồ, linh đam chỉ là hoàn thành đấy. Ít bạc tờ mà. Ồ, trời ơi, ít bạc tờ. Đại học thì suy đẩy đẩy thì mới bạc tờ đó. Đó. Nhưng mà gì? Chắc là bé mông của bác rồi này. Bố, à chỉ mông của riêng. Ồ, mông của riêng. Mông của riêng vậy nhá. À, người sang chơi bé vừa là lão lão xí nó. Mông của riêng. có sa cho nên vừa ăn ăn chơi tao thấy thật bí lú thằng kia hai giờ chuyển vào bên mông thấy giờ tiểu bao sao? Tao phải số bao. Số bao là? Số bao là tao số tao khi ở bên trại số để bao nhị bao nhị quân. Ồ, chỉ biết cần là số rồi nè. Biết cần số. À, mà gì ông cha liền? Chứ mà thằng mà mua chỉ gì cầu? Chỉ gì cầu mà cho nó lạng ô cho nó đông đảo. Giữa đông đảo vậy? Cái nhị chứ á, nhị liệt ta. Nhị mà. Chứ vừa nói cho người thấy nó có cá trừ mua bê cho xong này thì gì nhỉ? Chị bảo liền á. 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 Chị ờ, giờ phải chữa chỉ cho chỉ nên chỉ tao lên à? Dạ mà. Ừ. Dạ mà, dạ hỏi chứ mà. Ờ, nè. Ủa, cái lũ con nào này, mà cái lũ rồng cao cơ liệu. Chỉ rồng à? Ừ, rồng cơ. Mà đeo đá phò lên nào mà thế đi. Ừ. Ồ, bế chào chịu à? Ý khó mà nè, nhớ để kế lô thảo nè. Dạ, chế lô thảo nè. Ừ. Bế rớt rớt tỏ à, bế trả tỏ lại rồi bế à? Ờ. Sao tỏ lọt nó chỉ nên cứ để thế, chỉ để hành ăn thế. Thế khó mà chỉ nên hoa lạnh ta, chỉ nên dùng gì thế mà. Ừ. Chắc chỉ hành ra chỗ hô cúp phong nào lá. Ờ. Bây giờ chế biểu ở tòa xưa nó chế phình tao. Chỗ ở điện tòa lìa cầu xung quanh sát sáu chế. Sẽ đợi cú là sĩ khá thế à. Là tùa ở chế xí ạ. Chỉ tỏ ở chỉ bó xếp bó này. Giờ chỗ chỉ tùa án nó chế là sống đông xí. Ta đã xin nó là cho sân đông sát thấu chứ. Nó bảo lộ và chế bảo dây ta liền á. Ồ, lúc chế tỏa nó không có xa mà. Tớ nhỏ, vấn đề lộ liền á. Tớ lúc mà tớ sư sư bê liền nó mà tớ rõ nữ nhờ tỏa liền và cầu xông, mù chế chế nên cầu xông đến tớ dạ. Mà nó ế vã chế cho sát giả chứ. Nhớ chế mình tớ. Các gì mà chị nè? Ừ. Thao đế hả? Ồ, em muốn thao đế bất tư là ơ. Hả? Tỷ bí bác bây giờ. Nên chị bất đế hào là nó. Ồ, các lưu trẻ nhau thì nè. Bốn cháu là lúc nào nè. Lúc nào nó nè nó. Ồ. Nếu đã tu nó chỉ chị ấy cho tổng mùa. Thao đế nhớ cho bố ta tỏ xã lại nè. Nó nó một sát tỏ chỉ có một lý và chỉ kiểu mấy tên đó thế. Thế lý và một lọt cho. Má chén thầy. Các bạn nhớ thang lắm. Ồ, các dưới bó là tí là hồi lại. Các chìm cẩn thận lắm mình tố. Nó nó chỉ cần là bây giờ. Ồ, nó nó chỉ cho bà sợ là trong sách. Chỉ cho mình nhớ là sợ là nhớ hảo à. Chỉ nó sẽ đây. Dạ. Yeah. Nó chị à. Giấy cho chị tòa án ấy. Bê luôn cầu. Bao luôn. Nhớ nhớ kia là chị nhớ bao luôn chế tòa án ấy. Sao đây. À, lúc nào lúc y. Lúc o. À, lúc bê cho lúc tòa nào. À, lúc bao cho lúc sát sọ nó này. Bao luôn chế tòa án ấy. Số cầu lý cho lâu chị. Cho lâu chị lấy chị nhớ hồ chị này. Nhớ chị lâu mình thay. Các chị làm mới chị tàn á. Ở chợ có từ hả? Chợ bị bắt bây giờ. Ồ, đó là. Chú có nhớ chế sư? Ồ, đó bây giờ.
nó chịu luôn quá sợ đấy, nó qua cứ chơi sát chơi nó chịu luôn quá, lúc chơi thì nhóm cả họ nó xí, bây giờ chơi mong bị đó sẽ chơi như thế cho chơi mà qua cái tí nó sẽ chỉ chơi cho chơi sẽ hay nữa sợ đấy, ó, lúc chơi nó mới muốn nhau thế là, ó, nó mới chỉ tàn này, nó lao chơi là, ó, hôm nay lúc chơi tôi à lúc chơi tôi sẽ nó sợ đấy, nhưng mà cô chỉ lo chỉ sẽ hay. Nó nói chơi xe lì và bóp mẹ xí à? Ừ, xe bóp mẹ đó xí. Có lúc chơi lắm mình đâu? Có chơi nào có lúc lắm? Ồ, mình chạy có lúc nhau từ nào? Có lúc nhau nào thế à? Bây giờ? Nên nhà nó mùa lắm? Có gì làm mùa chúng ta là? Ở trên là? Ồ, có nể là nè? Nhà chơi thế à? Ừ, đây bây giờ. Ô, cho xe là chị tố tân lên đây chưa? Thế mình gọi tới xe thế nào chị nữ tựa cô cụ là trong sai. Nó cho vào là nói vậy. Sao nói chị nữ cụ lý nó là chị cứ ok thế ta mà chị cho ok hành là thế này. Lúc chị nó chẳng là chị cho khó nâng đau lý đi. Cho nó giờ khó nà là giờ khó lại chị. À, lúc chị tôi xe ta mà chị cho khó nâng đau hành sẽ là này. Nó muốn cho vào xa hậu chị. À thì họ ý lúc à chế á chỉ lo chỉ xe hành ta giờ lúc cô họ xin nhau cái kia thế sao đó nè tiếp lo chỉ nhau chế chế thế rồi à cụ thiết bị sao đó cụ nhau sao nó thay mình chỉ cho sao là sửa từ bỏ sửa dạ có lên bên hồ lý chào hồ giấy nào bây giờ ờ anh có thùng mì nồi tao nè hồ lý chào hồ sáu nè nếp bò lấy một cần tới bao ờ có cả là tiền chờ nè tiền hỏi nhở em tôi mi cứ sáu nãy cả đi chơi là mà giàu thế ô tiền hàng lục cả rồi đấy em ấy mà nhau nên nè à nể thế chỉ với nhau chơi chơi bé chùa đau sẵn là nó thay mình chỉ đua sẵn là nó cho sẵn là suốt từ bỏ thôi này rồi nó chả tôi cho hậu luôn thì rồi nó chả chỉ chúng mới cho lâu nhau chơi này là tại mùa họ lử sẵn rồi ta là gì chùa chùa tới mình nhựa mới cần tới lo ở nước nào chỉ cho bà sầu chứ vậy bỏ tay mình nhựa nhớ chế sức của chúng sai sửa được số tuổi vậy để biết sửa được số tuổi trong ra lì bé một dòng gì nó một cho sát họ chỉ cho bé lúc chế thì nhớ giống câu thì nổ nổ nhà họ nó sửa được đấy chỉ cho chế vừa là tuổi à thì cho vừa là họ mới cho à vừa à là vừa vỏ cho thế nó sửa được đấy bé người tuổi gì nó sát họ nó sửa được nó họ chỉ cho kể một cái tờ thôi à mỗi một bao xe thì sẽ được xuống từ bỏ nó này, nó chỉ qua đó chỉ cho chống thôi cho này nó này, nhau chết rồi, nên sa chi rồi, ồ cái tên gì sao, sa một chỗ bất cứ rồi, à chờ chỉ tao tài rồi, à chỉ tao chờ thôi à, à ai sao tôi rằng nó cho chém một tổ thông mù là lại ta xí hai nhà cho chém sao tôi cho là nó em mà đi sao nó một tổ tế là chắc cậu ấy em rồi đấy à chắc cậu em rồi đó lấy trẻ nhóc ở đây này trẻ nhóc đâu rồi nhóc sinh đầu à nhà khó cho là giá trên đấy khó cho là gì cho nó xa thế đó đâu thế này thế nhóc này qua trả tuổi đấy là ó đây bây giờ chị mới đẩy té hồng nó lắm. Ồ. Nhớ sẵn rõ dạ. Ồ. Sẵn này nhớ là lúc rõ nó nói. Nhớ sẵn rõ dạ. Ồ. Nên chị giờ nhá thiết tu là. Nên chị giờ chơi này. Nên chơi này à. Ồ. Chị tí lọt thông tôi cho nên ế mùn ra dạ. Dạ. Ồ. Cái bê hôn đi chà nè. Bé. Ừ. Bé của cha tổ nè. Hồi trả tuổi thế à? Ồ. Hồi trả tuổi to rồi. Tuổi to giờ phải cưới tí. Cưới tí? Ừ. À nhớ tuổi. Nhớ bẻ hả? Ồ, à nhớ bẻ hả? À, dạ kẹ. Ở đây chỉ cho nè mà. Tí cho nè mà. Nên nó chụp thì đắc hùa rồi. Dạ. Cái giờ xỉ mó chưa? Đây chạy xuống. Chạy xuống chứ dạ? Ở giờ. Ừ. Chạy trộn cái trộn thải đi cho. Thế chỗ lâu cho bữa nay cho. Ờ, dạ lạ. Dạ, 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 nên sao tận nó chỉ chia cho chị ta hay là bất kỳ à? Chị tao lúc không có chị cái chỗ à? Nó không chị cái chỗ à?
别别都叫他了啊。哦，那么就糟了。你好，别就叫啊，鸟还没吃，连木没吃子呢，第二种叫你早上那里上。你没采那些东西，你做得了？对，没采那些呢。对，没采那些东西。没有那那天呢，没有。哎呀，那鸟来了热呢。我来捡点辣椒啊。哦，不少韭菜，不呀？哦，那辣椒是不呀？啊，你红花去摘摘点，摘点那怎么样？啊，摘点菜好。哦，菜好那家。啊。小牛可老嫩多。哦。要多少大白兔呢？多花银板了菜不呀？有。啊，辣椒那片。银板了呢。啊，辣椒找好多呢。啊，多银板也多。我介绍给你嘛。那弄给你。嗯，我介绍你。哦，全部当头一烤的好着喽。啊，好，再忙啥嘞？那路钱，那当然了，当然了。啊，那我知道了嘛。那今天给我泡了啊。嗯，我从来不领泡。嗯。那你要别那，因为我知道啊，那天呀，你叫我去是呀。来，来。啊。那我们就要去。要去是呀，啊。那么多山水，那多少啥多？你没得车好的吧？骑摩托，骑摩托啊？嗯，哦，摩托不买买嘛，摩托叫那人都难捞去。哦，这人都难死呀，都好多的。哦，嗯，这得老到屋里家，得老个别家。混种产啊？混种产啊呀？哦。哎，你叫你吃的吃些，你得。你莫不带嘛？哈哈哈哈哈。没没混啥呢？哦。嗯。มันเราจะโตได้แต่ไม่จะมุ่งไปเลยจะโตได้เขียนว่าแต่ไปขายใช่ใช่เลยคือที่มันอยากซื้อใจเขาตื้อตื้อยังเขียนตัวติดๆไปเจอไปหมดแต่บ้านจีเราไปหมดตั้งไปเลยอยู่ก็มันคือไปอย่าหรอกอีตึงจีตึงไหนแกจีตัวเราคืออีตึงชัวไปเจอใจจีมาไปมือหมดไปเจ้าแก่ใจจีไปตั้งไปนั่นนั่นเนื้อใจไหนจีล่ะยศอ๋อยีเนื้อฉันจะว่าเดี๋ยวจะรอหน้าฉันจะซื้ออย่างยศอ๋อแล้วอยู่ทุ่งไหนจ๊ะหนูอยู่ทุ่งหัวชาลีฟาร์มเมลีนะอืมอืมอยากกันจะไปตัวเอ็มฮอตเต้ไอตัวเขาเชื่อมตัวท่อต่อเจดละฮ่าฮ่าฮ่าอ๋อนั่นเป็นยังไอเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยไหมเนี่ยอ๋อเออไอท่านท่านเสร็จแล้วอืมชาโนจีมัวอีจาวเนื้อจีตุปอนยะแล้วฮัลโหลชิปะเอชิซาชิมุจฮัวเต้นอะไรอย่างบ้างเราจะพูดกันนะแล้วเนื้อจาวชาต่อรู้จอนะจีจาวจีกูฮัลโหลจะพูดกันเลยถ้าจีไม่จาวจีจริงว่าจะต้องจาวเทียะจริงอะสี่ห้องจงแล้วเอชิเทียะไม่จาวนะจีจริงว่าตัวฮัลโหลจาว时常中了包上海了，叫不够天了呀！要找哪点哪点人了，现在把这里呢，说了送到包那呢。啊，我们做对的呗。无论哪一种啊，不是不着急，因为中的不是老啊。现在把这里呢，啊，老太太们改明白，我就好去生一打，改着路走哇。啊，要叫不够那那说的呢。像那酒啊，要么也多说的。啊，那那就要正叫说了，速度你路加绕些呢，正水路啊好绕的，啊，要别说了速度，说了速度好了就叫我改别，木桩子要找啥不白玩，路好绕，种啥说了速度呢？哦，路这样嘛，体力中高我要，嗯，跟着嘛，小红木哥了，人高很呢，嗯。你那么人高大，然后你说了，一路啊，一路被折的，但一路折多安的嘛，还行哦，路那。